Ramai lamo-lamo. Ko tadorong dalam juo lah siriah, antah ko unda lalaki urang. Janiah aianyo bakariang, tapi nan mandi nan mudo-mudo, mudo-mudo nan dari tangan, indak baranti salamo. Gadis, silakan, samo urang gadis. Baniaik kini onde ka situjuah, urang piladang baa caritonyo. Risiko ati mangko barusuah, ayam sikua duo talinyo. Risiko ati mangko rusuah, ayam sikua duo talinyo. Ka denai sabuik raso ka sulik, hati di dalam taraso bimbang. Talinyo sajo denai mamacik, ayam bakukuak di kandang urang. Talinyo sajo denai mamacik, ayam bakukuak di kandang urang. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah nan jo Pinaga. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah nan jo Pinaga. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah tigo bagabuang lauik, indak buek ka mato mamandang. Hati nan harok yo harok cameh, cameh ko uda manyombiang urang. Hati nan harok yo harok cameh, cameh. Memil. Dipapanjangkan lagu nan iko baposan kabake Yulia. Oh Yulia, dongalah Babang Memil baposan gua. Kalau nan rokok olah diboleh ni, Bang. Nan ka lapau daging jo ka lapau, nan ka lapau mambalikan, nan bagurau ka kito bagurau, hati tarusuah kok. Nan bagurau dak kiro bagurau, hati rusuah dapek lai hilang. Badan je, pasan dari Abang Memil, bonah malam kini, etek kodai lah konek Abang Memil imbau sajo cako mate kodai, tolong buek urang rumah den, ado ko cucu. Ah, cucu putiah je. Putiah ah. Putiah minum. Hah? Iyo, cucu putiah. Nah, lanjut. Oi nan anak ndak kunjuang lahia juo. Oi nan manganduang iyo Putra kilo batambuah. Bapasan pulo Putra Kilo Indah kabake Abang Memil. Ko pasan Tek Kodai ko Abang Memil. Basoba Abang Memil sabonta lai, cucu untuak cucu. Susu, coba lu. Iyo. Iko pasan Tek Kodai. Iyo, iyo pasan Tek Kodai. Coba sabonta buek lah iyo mimik lu. Iko. Iyo, ah. Iyo. Ah, ni, ah, lanjut. Gas. Copek Tek Kodai tu kini. Apa banyak tu? Go, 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 go. Iko ha. Bia nyo bagian, bia nyo bagian. Ah. Tarimo kasih yo Abang Memil, sihaik juo tu andaknyo. Ko iko denai palaki, barang ka sanang oi kiro-kiro. Dapek dikicuah sanjo jo pagi, baitu bana Abang Memil. Bapanjang sayang. Bapanjang lagu bisuak awak, kalau barolek ajo tu iko awak pi bararak, ma tu nyo. Ma, ma. Copek lah, pada foto bintang dalamnyo. Ma, ko ha, apa, ah, ko ha, bia sampai 1 L. Ah. Dia nampak? Dia nampak dia? Iyo, iyo, tu plat merah bana, apo bisuak baralek bararak. Ka baralek gadang sudah iko. Apo kaduo dari tigo saudara? Tolonglah jawek tanyo. Dek kami ka bajadi jando yo dah. Jo Bang Emil iyo bajadinyo. Baitu, iya, iya, baitu nyo. Ah, tu ah. Adi sayang. Mandanga denai ka baralek gadang, izin inyo lah pai sajo. Lalu denai ka mangatokan, kok cuy tigo saudara agaknyo. Lalu denai ka mangatokan, kok cuy ko agak bahagianyo. Budak Anis lai kamari, samo batanda samalam, samo di dalam ati, rancak udah bapanjang pulo. Oh iyo lai di dalam ati, rancak lah udah bapanjang pulo. Eloklah tambah tampek duduak, garagu denai dah samalam ko. Lah batal mati carai dulu buah. Sajuak aia mak taraso juo. Lah batal mati carai dulu buah. Sajuak aia mak taraso juo. punyo, budak pilihan lai sobat tanah. Dek lai bapulang samalam pun, dek kami sadang dosa indah. Masuak lima tokaan di sejuo. Dipapanjang juo ka laju nan iko. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kapado mamak jo dunsanak nan lai hadir, ndak basabuik namo, ndak dipanggia gala. Mandapek salam kasadonyo dari Nyo Danis. Naiak jolah sayang Nyo Danis sabanta ko, baliak ciek ko tingga pamenan lai. Nan gadih baru ka naiak, bah. Pasan Danis. Lanjut. Katembang lagu nan kini, ado lagu, ado anak Yo, Mak. Lah panjang pulo di lagu nan iko, tampaknyo nak kandak lah babaliak pulo. Lagu nan ado muko kamari kito baliak, Mak. Putra Kilo Indah, Kilo Bakondak, tigo saudara Danis. Lah, kan. Yo, rangkek dulu kandak darinyo. Putra Kilo Indah bana ka lagunyo. Ka Indang Suranti dulu, kan. Indang Suranti. Sabalah do, sabalah do. Hah? Sabalah do. Aku bunyi pulang, selamat datang, selamat malam, maju. Pak Haji, Pak Haji Banten. Pak Haji. Ucapan salam banyak bagurang samalam suntuak kapado mamak jo dunsanak nan hadir, ndak basabuik namo, ndak dibuek gala, mandapek salam dari Pak Haji Banten, panjang 10 ton di lagu nan iko. Lanjut dipapanjang. Ya, Ju, selamat datang, Ju. Selamat malam, Ju, juga. Dan tujuan dari Acu ucapan selamat bagurang samalam suntuak kapado mamak jo dunsanak nan hadir, ndak basabuik namo, ndak dibuek gala, mandapek salam dari Acu bana malam ini. Papanjang di lagu nan iko, Bang Memil. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Abang Memil bana malam kini, kalau nan iko mintak nomor HP, ndak amuah nyo maagiah doh, nyo pilik. Ah, nan ayang awak yo nan itu kini, nan pakai baju merah. Ko? Ko, Jet? Nama apa? Iko? Oh, Isil. Ayo, ah, ko lagi, ayo, mau lagi. Ayo, masuak dulu, masuak, lihat tis dah. Ah, ah. Lanjut, Pak Pejang. Hai dek Bang Emil, Bang Emil danga malam ko lalai. Nan bana kini nan mandendang yo. Hai dek nan bana kini mandendang yo. Dapat ini, selamat datang, kawan. Dipapanjang jo ka lagu nan iko dari Abang Memil bana, naiak Isil baliak di lagu nan iko, Isil, ibo bana Abang Memil sayang di juang pantun. Lain amuah ndak bamintuo Kampang Gadang. Lanjut, papanjang. Bang Boi, selamat datang. Hai dek Bang Emil, kini lah di ambo kasadonyo lalai, di siko hati, onde agak taibo lalai, di siko hati, iyo agak taibo. Nomor WA den nai Bang Emil nan dimintaknyo lalai, nan baju sirah, WA bamintak pulo lalai. Bapasan pulo Abang Memil saketek dulu, kalau jo nan iko indak ka dimintak nomornyo lai, putus, Pak. Ha, nan sayang Abang Memil kini nan iko ciek, nan itu ciek. Ha, ha. Ya kan? Itu. Ha, Pak, itu ciek itu. Ha. Sudah. Bapasan ka bakeh tembak, ciek dulu tembak, batutuik bana lapiak di ateh, kini ko tembak, ruponyo ado babendan di siko, malah kini ruponyo yo. Pasan dari nyo tu. Dek batutuik bana lapiak di ateh, ruponyo mungkin babendan di siko. Tembak, kato minta jawek kali, minta sambuik. Jangan, jangan, jangan. Maleh. Dek lai nan kanduang, dek bang oi samalam ko. Oi dalam aia dek bang, sainggo tapak lalai mambawo anyuik, dek bang malah kironyo lalai. Mambawo anyuik nan kanduang malah kironyo. Apa, Memil? Bapasan Abang Memil saketek dulu ka bakehnyo Yayang Wak Bona Yulia tasobik namo. Dedek, naiak di lagu nan iko, Dedek Yulia, lah abang longkok-longkok an agiah kasadoalahan tu. Rokok, suan rokok nan babolian tadi ka dalam kotak tu. Ah, tu ha, tu modelnyo. Ah. Kalau nan di ati lah, nan bolah kateh kupaknyo kan. Kalau nan abang ambil sampiang. Lanjut. Di tapi ocu, lai ka maninggalkan danga dek ocu. Oi samalam nan ko. Danga dek ocu, oi samalam nan ko. Kalau dibaco cu cando tembak kini lai, ciek baduo pamenan jo tukang oyak ako. Baitu bana ocu, iyo bakato. Bagi papia bapasan, ulanglah bakaji nan sari. Oh, Pak Haji. Takuik den. Bapanjang 10 taun lai, kandak di Pak Haji. Oi, apo bana papi, nan batakuik anak lalai, indak lai indak sarupo nan dulu. Alah jauah bana pion dek parubahan. Dek papi kini, tolonglah jalehkan papi, kok di ati papi, oi lai katuju. Melah katilah ngopi, oi kito ulah. Apa ni? Kalau Pak Haji Yulia, kalau Pak Haji Yulia, takut takicuah kakak yang dulu lagi. Nah, pasal dari Pak Haji, panjang 10 tahun. Iya. Nah. Bajanji papi ka marubah parangai lamo, asanyo papi lai baliak juo. Indak pakicuah pi Sudah dek Yulia, tikam pulo dek Sari salabu di lagu nan iko, kalau Yulia jo nan badendang di lagu nan iko, ha, dibukak jo ka sadolah cokinyo Pak Ji. Pasan dari nyo. Ocu. Satu Pak Ji, lanjut. Ya, Mak, saketek kito bari bajanjang, Mak, ka banyak kito bari bajuang, ka banyak pulo di lagu iko, lagu barikuik kito bapanjang. Jan katilu 30 taun kandak danyo Pak Ji Banten sarato jo Cu Benah malam kini, bakandak lagu ciek dulu. Ka Indang Balimbiang ciek dulu panghargaan. Sari. Ah, di lagu nan iko Sari naiak dulu. Kandak danyo Pak Ji Banten sarato jo Ocu Jalan Ciriang. 30 taun. Kama bintang? Eh, aku nampak dari tadi nak dendang, nak tu sampai siang sana. Pak Haji, pintak buliah kok ndak balaku dipapanjang, dipapanjang manah, pasan nyo Pak Haji Banten. Kalau jo Cu. Panjang 10 tahun. Dipapanjang ka lagu nan iko. Oh, tukang oyak. Ruponyo ado malah senior di siko, ciek duduak malam kini nan paliang ujuang di balakang tukang saluang tu. Aco naiak ka sanabu lagu niko, baa cekonyo. Bintang ko dapek digeser duduak balakang se banyak, bisa ndak? Duduak situ dulu. Lanjut. Indang Bibiang. Bapasan pulo tembak kabake Ucu ciek dulu. Ucu, di antaro sabanyak ko di siko nak rindang malam kini, nan tapentas sia bana pamilihan Ucu di siko malam kini. Kalau sipak diri Pak Haji, kan lain. Pasal sia namo ni ko? Dek mandanga pasan kana kicuah cako. Dek mandanga pasan buninyo. Takuik kana kicuah. Oh, Pak Haji kana kicuah cako? Dek Sipa Batu Bolang lah kana kicuah pulo. Dek Sipa. Ya. Dek Sipa Batu Bolang, Pak Haji lah kana kicuah pulo. Ha, pasan tembak. Kalau ndak dijawek, berarti iyo lah. Rancak dijawek dek Haji, baa muko lah ulang lai. Wadai Ucu nan kanduang, jawek pulo. Ndak sanang di ati ko samalam ko. Oke, dah. Kato bajawek gayuang basambuik bana kabake tembak malam kini, dari nyatu sarato jo Pak Ji. Kalau pamenan-pamenan di siko nan ka dibaco malam kini ko tembak, nan di ateh pentas ko pamenan kito basamo kasadonyo, kasadolahnyo ko mah. Ndak ado kami ngicuah-mangicuah doh. Lanjut. Antah sia ka tembak, nan babau nan olalai, caliaklah dapek timbak, mangko itu mamintak lagu sajak cako, yo alun juo. Oi, di awak di bulan, baganti tahun olalai. Iyo baniaik nak namuah, bajadi lansia. Nan ado ocu, dek ocu, bagaduah pulo. Nan iko tambah utak ocu, nan iko kuak Pak Haji. Baragiah ka kami tolong bagi rato. Baragiah ka kami tolong bagi rato. Putra Solok, salamaik datang. Baitu pulo Bang Wandi jo rombongan, bakawan-kawan, Bang Anas, baitu pulo dari Kabupaten. Samo marapek jo kito ramak, baitu juo dunsanak nan ado di lua malam kini. Lanjut. Mak. Samo barapek lah, Mak. Oi, dek acu, dek mak, nan bacilok lalai, dek dapek di nan kanduang, amak pado. Jo kawan-kawan bangoi, pado pulo. Batanyo dek acu, malah kini lalai, ajo di ma acu, baiti anu. Bala batu pacu, kawan tu. Hop. Kato bajawek, kayuang basambuik, kalau itu nan ditanyo kabake nyo Cu kini ko, kalau ajo nan katanyo kini, inyo ilang kontak nyo Cu kini ko, antah di ma, di ma lah nyo, ndak tahu ambo doh, pasan dari nyo Cu. Lanjut. Dek Putra Solo, Putra Solo, rancaklah dalam lalai, indak nak lamak bana, oi gurau kito. Dek dapado, dapado, karano pulo. Baitu pulo dari nyo Mak Pado dari Balubui, kawan-kawan, dapek baitu pulo ucapan salamaik bagi urang malam pucuak ka mamak jo dunsanak nan hadir, dak basabuik namo, dak dipakai gola, mandapek salam kasadonyo. Cubo tikam pulo di urang Momo Sanabu di lagu nan iko, batanyo di dulu, sia namo, di ma tingga, status baa pulo nan iko. Putra Balubui, selamat datang. Cek uda pado, uda pado, dangakan dulu lah, oh lalai. Bialah kami bapiyo cunyo lah. Dendam ado, bialah kami dek usuai lah dendam ado. Ikonyo denai, denai urang dulu, pangai sayang, baitu bana dek dalam samalam ko. Salamaik datang dek uda lah baru tibo. Salamaik datang dek uda lah baru tibo. Lah jaleh indak dapek doh di dalam ati dek abang. Kaya tu janji dek uda babuek juo. Ah, sudah. Nan partamo sakali, ucapan salamaik bagurasa malam cikuak kapado mamak jo dunsanak nan hadir, indak basabuik namo, indak dipakai gola. Mandapek salam dari Bang Wandi, Bang Nas, atau Putra Solok. Bapanjang di lagu nan ko. Up, Mak Pado, kawan-kawan. Kato bajawek gayuang basambuik bona dari nyo Uda Pado bona malam kini bapasan ka bakeh Sari nan ketek renceh kami iyo pulo ko ha. Iyo sodang dalam ati Uda bona kini ko Madiak. Uda ragak iyo bak karateh Madiak. Itu nah pasan dari nyo Uda Pado dari Balubui. Uda Bang Pado, Bang Pado, bahati rusuah lah olalai. Urang larang banyak dek dapat di nan are Bang Anas. Uda larang buang dek Uda wai di nan are. Papa Rahmat, selamat datang Papa Rahmat. Oi, siang malam Bang Pado, Uda manasuah lah olalai. Itu panyakik dek Uda tacubo lah ketek-ketek. Itu panyakik Bang Pado tacubo lah ketek-ketek. Dek Papa Rahmat dek apo dek nilai iklan di Bang Anas. Dek Bang Wandi. Jikok mangapek dek mati, rancak jo rugi lah olalai. Saumua iduik dek cubo bilang ka lupo. Saumua iduik dek papi indak ka lupo Bang Pado. Batujuah nan inyo datang di ucapan salamaik bagulo samalam suntuak kapado mamak dunsanak nan hadir, indak basabuik namo dari bagi gola, manampai salam nan dapek di bakawan. Dipapanjang jo ka lagu nan iko, sanang pulai sampai bana ka kujainyo. Lanjut dipapanjang. Oh, Pak Ji. Bapasan pulo Pak Ji saketek dulu ka bakeh Sari. Sari, kalau maubek Sari ko baa pulo caronyo ko Sari? Tolong agiah tahu ka bakeh Pak Ji. Papa Rahmat. Malam suntuak kapado mamak jo dunsanak nan hadir, indak basabuik namo dari bagi gola, manampai salam kasonyo dari Papa Rahmat. Dipapanjang jo ka lagu nan iko, naiak jo lah anak gadih Papa Rahmat ka baliak di lagu nan iko. Ni anak gadih. Anak apa dapek jodoh siko, Pak? Jodoh pado. Oh, Pak Wandi jo rombongan. Bapasan pulo Pak Wandi ka bakeh Sari saketek dulu, Sari. Tolonglah dakek saketek lai duduak ka bakeh si Bintang, sajak malam kapotang ko nyo batanyo Sari dima Bang Wandi, Sari dima Bang Anas. Ah, kok kalau honornyo beko, Sari nan ka narimo. Itu bana pasan darinyo. Bang Wandi, Bang Anas Putra Solok, itu bana pasannyo ka kami malam tadi.